Qala Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, "Laisa sya'nu fi akli khubzi sya'ir." Tadâ' ponapa parkara, parkara bima'na al-hal nèka sya'n. Panèka è dâlem adhâ'âr roti sya'ir. Gandum. Wa gandum. Ka'dinto maksodda, sya'ir nèka makanan palèng kasar, palèng ta' nyaman. Wa lubsil suf, bân memakai suf atau wol, palèng jhubâ'ân kalambhi. Lakinna sya'n fir ridha 'anillah, tetapi parkara panèka è dâlem masalah ridha dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ridha dâri Ghustè Allah, dâri sè parèngaghi Ghustè Allah. Artèna bâdâ orèng nèka, engko' enjâ' ko' ta' akalambhi jârèya apa jârèya larang jârèya. Mon orèng kèyaè rè kalambhina kodhu sè jhubâ', bânnè masalah ghânèka. Sè adhâ'âr, arè nè'mat ghâllu rèya. Engko' mon anu rèya dhâggi' ta' ollè neng sowarghâ sè nè'mat. Panè'mattè neng dhunnya sè sowarghâ lebbi nè'mat. Enjâ' mon ngarè ko' tako' anu ko'. Bânnè masalah ghânèka, tapè ar-ridha 'anillah subhanahu wa ta'ala. Paghântengngè kalambhina mon andi'. Ta' napa, sè pentèng ta' dâpa' ka haddul haram. Padhâ'âri, panyamanin dhâ'ârna mon andi'. Jhâ' sampè' dâpa' ka haddul haram, kèng pacè' ridhâna padâ dâ' ka paparèngnga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' napa bhunten masalah dhâ'ârân nèka, pokokna ta' tabdzir, bân laèn samacemma. Bâdâ jhât orèng, Kèyaè, kalambhi ponapa bhâi pas nyangghuy. Kalambhi ponapa bhâi, sarong ponapa bhâi pas nyangghuy. Mon andi' abdhina ta' kandhâ pagghun kèng abdhina. Mè' parlo dhi ka'dinto okorna ridha can ghuru. Bisa. Iki pokokna la bâdâ. Apa? Tepan, Pak, pokok sè bâdâ, sè andi', andi' masih bânnya' pèssè. Dina mellè BHS kok, ghu-ghâghu. Nyokkorè nè'matta Ghustè Allah. Ta' ponapa, bhunten. Andi' anu la mèrè, tepan ta' andi' dina mellè atlas bhâi. Sè pentèng mellè kita tan. Urusan anu, urusan apa ya? Utang, gitu ya. Padâna bân pokokna èngghi ngakini ke pokokna lah. Kadhâng bâgi sampèr binèna nyangkuy sareng. Malem. Malem. Yala, teng-peteng kasar, tadi anu. Gini kan keloppaen, gini kan. Keloppaen, kan. Ki, pelengan, pelengan. Pelengan, pelengan. Hah? Ki. Paènga' kèng potran sè paènga'. Ma' di nemma'. Iyâ, naru keburu bâdâ tamu, ya. Bener, bener. Idam Syekh Muhammad Al-Faqih. Dâri majelis sè Jumat pagi sih. Muhammad, anu ki istiqomah. Allah, apa nyaman lah. Jalsatul majanin, Allahumma ja'alna minhum. Dâri husnudzon. Bân dâri husnudzon si Muhammad Al-Faqir. Orèng cè' tawadhu.